Grindvíkingum er nú heimilt að dvelja allan sólarhringinn í bænum en hver sá sem ferðanga gerir þá eigin ábyrgð. Framkvæmdastjóri Vísis komið að því að kveikja ljósin í bænum. Ekki hefur tekist að finna hvar hitavatnsleiðslan til Grindavíkur er löskuð og til stendur að leggja nýja að hluta. Sjómannsmenn gægðust ofan í nýrunnið hraun í dag. Ekki að rússneska stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny sakar forseta Rússlands að bera ábyrgð á dauða hans. Hún kvaðist ætlað að komast að því hverjir hafi framið verknaðinn. Lögreglan fær auknar heimildir til eftirlits með almenningi samkvæmt frumvarpi sem dómsmálaráðherra mælti fyrir á Alþingi nú síðdegis. Þingmaður Pírata telur að frumvarpi veiti lögreglu of víðtækar heimildir. Hópur eldra fólks á Akureyri hefur tekið amerísku íþróttuna cornhole eða pokavarp með trampi og æfir stíft. Verkefnisstjóri lýðheilsumála hjá bænum segir að þetta geti vel endað með alvöru keppnisliði. Komið sæl. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum hefur ákveðið að heimila Grindvíkingum og þeim sem starfa í Grindavík að dvelja þar og starfa án takmarkana frá og með morgundeginum. Heimild er að dvelja þar nætur langt en hver sá sem fer inn í bæinn gerir þá eigin ábyrgð. Þessum svokvöldu björguna aðgerðum heimila og fyrirtæki er svona lokið og menn eru svolítið að snúa sér að því hvernig ætlum við að byggja þetta upp og hérna kveikja ljósin aftur í bænum. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum segir í tilkynningu að íbúar og starfsfólk fari í bæinn á eigin ábyrgð og Grindavík sé ekki staður fyrir barnafólk eða börnaleik. Almannavarnir og lögreglustjórar eru svona spila þeim spilum út núna sem að væntanlega duga. Við vitum alveg hvað það þýðir að kalla eftir að stjórna þessu sjálfur. Pétur segir daginn marka þau tímamót að nú sé hugað að því hvernig hægt verði að lifa og starfa í því ástandi sem uppi er og verður fyrir sjávanlega næstu misseri. Að þeirri vinnu komi margir en brýnt sé að koma öllum innviðum í Grindavík í samt lag. Þá segir hann að óvissa sé uppi með tryggingarvend hjá fyrirtækjum vegna tjóns. Það mál þurfum við að leysa sem allra fyrst. Og nú þurfum menn bara allir að klára það mál, að menn viti það að menn er ekki að gambla hér með 50 miljóna áhættur mánaðlega. Hann reiknar ekki með að starfsmenn með barnafjölskyldur kjósi að koma í bæinn og dvelja. Þeir starfsmenn sem að eru ballausir og velja það munu væntanlega dvelja í sínum húsum þegar að vatn og rafmagn er komið á. Pétur segir fyrirtækið eiga öryggisáætlun sem gripið verði til þegar þurfa þyki. Nú fer bara þessi vinna í gang að sýna fram að það með hvað hætti við ætlum að halda fólki öryggu og fyrirtækjunum í rekstra hæfum á næstu vikum. Og Grindvíkingar komu saman á íbúafundi í Laugardalshöll nú síðdegis þar sem sat fyrir svörum öll bæjarstjórn Grindavíkur. Ég fundurinn hann stendur enn og þar Linda Blöndal fréttamaður. Ég Linda, það hefur væntanlega ýmislegt brunnið á fundargestum, ekki satt? Jú, heldur betur Jóhanna, þetta var greinlega mjög þarfur fundur og margar spurningar borðnar upp. Fyrst var það aðalega út af frumvarpinu sem varður uppkaup á fasteignum og óvissu þar og bæjarstjórnin svaraði því að þau væru sjálf í óvissu með ýmislegt, til dæmis þessi forgangskaup. Það var líka rætt náttúrulega innviði og hvers vegna þeir væru svo, svo laskaðir eins og raunber vitni, það var líka komið inn á velferðamálin og hann byrjaði svona frekar rólega fundurinn en svo fór þetta að stíga og núna síðasta hálftíman þá búið að vera mikill hiti í fólki. Þetta búið að vera svona tilfinningaríkar ræður, fólki farið bara að taka sitt pláss og maður finnur að það hefur svo margt að segja svo ótal margt en við skulum sjá frá því fyrri dag þegar þetta byrjaði svona, rólega eins og ég segi. Ég að spá í vandi skólamál næsta haust. Er það eitthvað sem að þið sjáu fyrir ykkur? Ef ekki, erum við að tala ár? Þetta er líka alveg, þetta skiptir höfumáli, hvort að við seljum eignir okkar eða ekki. Ég hef búin að kaupa hús í Keflavík og hafði ekki hugsað mér að flytja á Laugarvatn. Hvaða svör hafið þið fengið varðandi lögheimilsflutninga? Og ef við ekki fáum að halda lögheimilin í Grindavík, þá var náttúrulega fjárlögur þessa sveitarfélags farin.
við fáum svo stöndan tíma ef að hefur landinu rætt ríkið að eigustyrkur hefur bara verið lengdur. Svo við þurfum ekki að vera bara ákveða þegar það er strax í vor. Ég búin að sakna þess að þið upplýsið mig sem íbúa og fyrirtækið þetta stöðin í sveitarfélaginu. Og ég óskaði eftir frá með deginum í dag að það verði breyting á. Hvernig gengur að finna húsnæði fyrir reyndarhúsmál, fyrir leikskólan? Ég held að þessi 10 ár sem við höfum til þess að láta meta tjóna húsi og fá það bætt. Mér þætti ekki óeðlilegt að húseigendur hefðu 5 ár til að meta hvort að menn seljið ekki. Það veit engin neitt. Það ekkert skipulega á þessu. Hver stjórnar þessum málum hjá ykkur? Getið þið bara tekið til hjá ykkur? Þetta eru börnin okkar, litli börnin okkar. Þau áttu sko alls ekki skilið þar framkomi sem Grindavíkur bar skildi í þessu máli. Bara alls ekki. Bara fyrirgjöðu hvað ég reið, en ég óbóðslega reiðið þessu öllu máli. Já, þetta var fyrir dag og þarna var svona svolítið farið svona hitna í fólki. Það er nánast klappað eftir hverja einustu spurningu sem að er já, oft löngu máli og það liggur mikið á íbúunum varðandi ýmis mál og ekki síst kannski hvað varðar síðan eldra fólk og börnin. Ýmislegt fleira en Brynjar er íbúi og búin að vera hérna á fundunum. Já, hvernig finnst þið fundurinn hafa verið? Hann er búin að vera síðan 5. Það var mjög góður fundur fyrir okkur íbúðuna að fá að koma hérna og hitta fólki og fá að tjá okkur. Ég kem hérna sérstaklega til þess að bara tekka því hvað er verið að hugsa fyrir börnin okkar inn í framtíðina því að við þurfum að taka þessi ákvörðun, ætlum við að vera hérna fram, það þurfum við að gefa þetta allt frá okkur. Það hefur verið nefnt að þetta sé skammur fyrirvari sem að íbúar fá til að taka ákvörðunum hvort þeir ætla að selja og svo framvist. Tekur undir það? Alveg heiklust. Ég var til dæmis fá bara fyrst í dag afhenda íbúar frá Bríet. Ég að koma inn á götunni með fjölskyldunum mína núna eftir 3.5 mánuð. Þannig að, veist. Hvernig finnst þér bæjarfulltrúarnir hafa geta svarað? Ég get alveg líka sett mér þeirra spór. Það er veist, þau eru alveg nákvæmlega sama stað og við allinn og eru að díla við sömu vandamál og við. Hvað verður börnin okkar og gamla fólkið okkar og þetta er allt svona hist og her. Mér finnst sko það sem var gert til dæmis í COVID, það voru tekin heilu hótelin undir fólk, svona sjúkrahótel. En ég hef verið að fylgjast með þessu á samfélagsmiðlunum núna undanfarna mánuði að gamla fólkið, jú það er gleymt. Það er bara að setja einhverja stofnanir eða hóla út í einhver hólf og þetta er bara allstaðar, út um allt einnig. Í blálókin Brynjar, finnst þér þessi fundur eða óvissu? Ég nær ákvörðuninni sem ég þarf að taka. Takk Brynjar. En það er víst búið að bóða þetta fundar eftir viku hérna með Sigur hérna, öryggisfundin. Framtíðar örgi í Grindavíkur bæjar, ég ætla að mæta hann. Já. Takk ég alveg Brynjar fyrir það. Takk. Já og þá ætlum við að fara að fleiru sem að varðar Grindavík. Það hefur ekki enn tekist að tryggja fullnægjandi rennsli á heitu vatni til bæjarins og verktakar vinna við krefjandi aðstæður og já, glóandi grjót. Verktakar á vegum HS Veitna og Almannavarna unnu að því í dag að reyna að finna hvar heitavatnsleiðslan sem liggur frá Svartsengi til Grindavíkur er í sundur. Ekki er fullur þrýstingur á heitu vatni í bænum og svo virðist sem hátt í helmingur af því heita vatni sem fer frá orkuverinu í Svartsengi tapist á leiðinu til Grindavíkur. Enn er víða mikill hiti í hrauninu og alltaf 6 metrar eru niður á lögnina þar sem dýfst er. Illa gekk að finna hvar leiðslan er löskuð og virðist það nú full reynt. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu er farið að leggja drög að leið fyrir nýja leiðslu ofan á nýrunni hraunnið. Starfsmenn fréttastofu fenguðu að gægjast ofan í það í dag. Og þessi steinn sem er hérna við hliðina, menn hann lítur út fyrir að vera bara eins og hver annar steinn. Enda er þetta bara steinn. En málið er bara það að hann er mjög nýr og hann er, já, ég veit ekki hvað hann er heitur, en hann er vel yfir 100 stiga heitur. Reyndar sýndu mælingar að grjótið þarna allt um kring var á 300 stiga heitt og mátti vel finna fyrir hitanum í gegnum skósóla fréttamanns.
Mikil vinna hefur verið lögð í varnargarða til að verja mannvirki í og við Grindavík. Ekið var eftir þeim garði sem ver bæinn að norðanverðu og sýndi gagnsitt í verki í fyrra mánuði. Þar eru einnig upptök jarðelda. Það kannski lætur ekkert sérstaklega mikið yfir sér þetta hraun sem við sjáum hérna fyrir aftan mig. En þetta er nú reyndar aðeins meira en hraun því að hefðu horfið eftir línunni hérna þá er þetta gígurinn sem gaus úr 14. janúar. Og þá snúum okkur að öðrum fréttum. Ástvinir Alexei Navalny hafa ekki enn fengið að sjá lík hans. Ekki að rússneska stjórnarandstæðingsins ætlar að halda baráttu hans fyrir lýðræði í Rússlandi áfram. Móðir og lögmaður Navalny reyndu í dag að komast inn í líkhús bæjarins Salegard þar sem talið að lík hans sé geymt en var vísað frá. Ekki að Navalnys sagði í ávarpi að stjórnvöld felldu líkið til að eyða sönnunargögnum það hvernig dauði hans bar að. Navalny lést á föstudag í fangelsi í Síberíu. Мы знаем, из-за чего конкретно Путин убил Алексея 3 дня назад. Мы скоро вам об этом расскажем. Мы обязательно узнаем и то, кто именно и как именно исполнил это преступление. Мы назовем фамилии и покажем лица. Stjórnvöld segja dauða Navalny enn til rannsóknar. Navalnaya ætlar að halda áfram baráttu hans fyrir lýðræði og gegn spillingu. Продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас стать рядом со мной. Ekkja Navalny mætti á fund utanríkisráðherra Evrópusambandsríkja í Brussel í dag. Þeir ítrekuðu stuðning sinn og þá skoðun að forseti Rússlands væri ábyrgur fyrir dauða Navalny. ESB undirbýr enn frekari refsiaðgerðir gegn Rússum og það sama til skoðunar hjá stjórnvöldum í Bandaríkjunum. Navalny hefur verið minnst víða heim. Í dag lagði fólk áfram blómað minnisvarða í Moskvu fórnarlömb pólitískra ofsókna. Трудно говорить. Третий день. Реву. Желание изменений позитивных, перемен, свободы. Чтобы нам не приходилось приходить сюда больше. Heimildir lögreglu til að hafa eftirlit með almenningi verða aukna samkvæmt frumvarpi sem dómsmálaráðherra mælti fyrir á Alþingi nú síðdegis. Þingmaður Pírata segir frumvarpið of víðtækt og þarf á frekara aðhaldi með störfum lögreglu. Markmið frumvarpsins að efla getu lögregluna til að bregðast við skipulagðri brotastarfsemi og veitinni heimild til að hafa eftirlit með fólki án þess að það hafi framið glæp. Hins vegar þurfi að liggja fyrir grunur að fólk tengist glæpasamtökum og kunni mögulega fremja alvarlegt afbrot. Heimildin felur eingöngu í sér eftirlit á opinberum vettvangi en ekki innan veggja heimila. Þetta á gera lögreglunni kleift að kortleggja starfsemi glæpahópa með skilvirkari hætti en núgildandi lög leyfa. Dómsmálaráðherra segir með þessu sé vera bregðast við breyttu landslagi öryggis og glæpamálum og færa íslenska löggjöf nær því sem viðgengst í öðrum norrænum ríkjum. Þarna erum við að óska eftir heimildum til lögreglunnar til þess að geta fylst með í almannarýminu, fylst með fólki og einnig fylst með opnum vefsíðum sem eru heimildir sem að lögreglan hefur ekki í dag. Ekki gert ráð fyrir að lögreglan þurfi sérstakan dómsúrskur til að hefja eftirlit, sérstökum stýrihópi skipulagða brotastarfsemi sem ísitja fulltrúar lögreglu og héraðssaksóknara er hins vegar gert að staðfesta slíka ákvörðun. Það sem er verið að gera þarna er að það er verið að veita lögreglunni heimildir til eftirlits með almennum borgurum sem að hafa ekkit gert af sér og jafnvel án þess að það sé grunur að viðkomandi hafi gert nokkuð af sér. Við erum auðvitað ekki sátt við það, sérstaklega ekki í ljósi þess að það ekkert sjálfstætt eftirlit með þessum beitingu þessara heimilda sem grundvallar atriði. Ráðherra segir þvert á móti að í frumvarpinu sé einnig verið að efla eftirlit með lögreglu. Við erum að leggja hér til að það verður skipað gæðastjóri í lögreglunar. Við erum sömuleiðis að leggja til að það verður settur á stofn eftirlitshópur með störfum lögreglunar og einnig að það verði reglulega skýrslugjöf til Alþingis hvað þetta varðar. Þannig að okkur dettur ekki hug að óska eftir auknum heimildum nema þá á sama tíma að það verði háð og undir mjög skýru eftirliti. 250 börn og 20 starfsmenn Hraunavallaskóla í Hafnarfirði voru bólusett í dag við hettusótt.
Börnin sem fengu bólusetningu í dag eru í fyrsta til sjötta bekk. Telma Björk Ágústsdóttir fagstjóri hjúkrunar hjá heilsugæslunni Firði í Hafnarfirði segir að börn í sjöunda bekk hafi verið bólusett fyrr í vetur. Nokkur börn voru veik í dag og verði þeim boðin bólusetning þegar þau hafa náð bata. Tvö börn og tveir starfsmenn Hraunavallaskóla greindust með hettusótt og segir Telma að grunur leiki á að fleiri hafi veikst en það hefur ekki enn verið staðfest. Palestínumenn krefjast þess að Ísraelum verði tafarlaust gert að hætta hernámi á Gaza, Vesturbakkanum og í Austur-Jerúsalem. Máls meðferð vegna hernámsins hófst fyrir Alþjóðadómstólnum í dag. Allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna samþykkti 2022 að Alþjóðadómstólinn í Haag í Hollandi skyldi gera ráðgefandi álit á lögmæti hernáms Ísraela og nú málið komið á dagskrá. Þetta annað mál en það sem Suður Afríka höfðað á hendur Ísraelum vegna meints þjóðarmorðs á Gaza. 52 ríki hið minnsta leggja næstu daga fram rökstuðning fyrir afstöðu til umdeildra stefnu Ísraela á hernumdum svæðum. Palestínumenn voru fyrstir í röðinni og sagði utanríkisráðherra þeirra það vera siðferðislega, pólitíska og lagalega skyldu að binda endi á refsileysi Ísraela. Successive Israeli governments have given the Palestinian people only three options. Displacement, subjugation or death. These are the choices. Ethnic cleansing, apartheid or genocide. Forsætisráðherra Ísraels kveðst ekki ætla að taka mark á niðurstöðu dómstólsins. Í dag komu mótmælendur saman við dómstólinn og kröfðust vopnahlés á Gaza og að Vesturveldin beittu sér gegn hernaði Ísraela. I say as a German citizen, not in my name. I demand a ceasefire right now. Ísraelar hernámu hluta Vesturbakkans og Austur-Jerúsalem 1967. Borgaraleg réttindi palestínumanna þar hafa verið skert sem á ferðafrelsi og land að tekið undir byggð 100,000 ísraelskra landtökumanna. Þá hafa árásir landtökumanna og Ísraelshers aukist frá 7. október. Ísraelar hertóku Gaza á árunum 1967 til 2005 og hafa frá 2007 haldið landsvæðinni í herkví og stjórnað landamærum. Frá því að Ísraelar hófu árásir á Gaza 7. október hafa þeir hindrað innflutning neyðargagnaðangað og fólk sveltur. Rannsókn lögreglu á brunanum í Fellsmúla á 5. dag miðar vel en of snemmt að segja til eldsupptök. Að sögn Ásmundar Rúnars Gylfasonar aðstoðar yfir lögregluþjóns hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu. Tæknideild lögreglu fór inn í húsið í dag og fer aðgá aftur á morgun. Of mikill hiti hefur verið í húsinu frá brunanum á 5. kvöld til þess að hægt væri að rannsaka aðstæður fyrir en fyrst í dag. Eldurinn kom upp í dekkjaverkstæði N1. Pokavarp nýjasta æðið hjá Akureyringum sem komnir eru yfir 60. Þeir hafa tekið bandarísku íþróttuna Cornhole með trompi og æfa hana nú af kappi. Stigagjöfinu þannig að maður kastar pokum á spjaldið sem eru á móti manni. Og til að fá ykkur stig þá þarf maður að hitta spjaldið. Kristinn kynntist Cornhole í Bandaríkjunum og eins og hann lýsir þá snýst íþróttin að hitta með þartilgerðum pokum ofan í gat á sérsmiðum keppnispalli. Eitt stig fyrir að hitta pallinn og þrjú fyrir að hitta ofan í. Svo er allskins frádráttur og annað. Sá sem fer upp í 21, hann vinnur leikinn. Verkefnastjóra lýðheilsumála hjá Akureyrarbæ fannst þetta smellpassa sem íþrótt fyrir 60 ára og eldri. Hann fékk Kristinn til liðsvis í haust og þetta hefur heldur betur slegið í gegn. Þá vorum við Kristinn Hólm tveir. Núna erum við 20 sýnismér sem eru mætt. Þannig að þetta heldur svona áfram að það þurfum við að fá stærra rými. En þeim fannst ómögulegt að segja Cornhole og Héðinn lagði til að kalla íþróttina pokavarp og þar við situr. Kristinn hefur smíðað alla þessa keppnispalla og pokana flytur hann inn frá Bandaríkjunum og hann spilar auðvitað líka. Hvað þetta góður? Má við sjá? Svona. En svo fór einn rauður ofan í og hann gefur 3 stig. Og það er ekki eina bíða hjá mér. Þetta er 60 plus og ég er akkurat í þeim markhópi þannig að nú bara byrja maður að æfa. Endar þetta með keppnisliði? Þetta allavega keppnisíþrótt í Bandaríkjunum, þannig að það aldrei vita hvað koma skal.
Já, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum ekki að fjalla káta öldunga eins og þið hér rétt á hann, heldur þvert á móti vansæl ungmenni. Því eins og framkom á dögunum ávísa læknar hér á landi miklu meira af þunglindislyfjum til barna og ungmenna en annars staðar á Norðurlöndum. Við ræðum við nokkur ungmenni andlega heilsu og fáum svo til okkar þau Dóru Guðrúnu Guðmundsdóttur sálfræðing og Viðar Halldórsson félagsfræðing til að krefja málið. Í lok þáttar þá hittum við reyndar kátan öldung, það tónlistamanninn Herbert Guðmundsson sem var 70 á dögunum og hefur að eigin sögn aldrei verið betri. Takk fyrir það, Bergsteinn Sigurðsson. En nú lítum við að sjálfsögðu til veðurs. Á morgun þá verður suðulega 3-8 metrar á sekund og skúrir eða jél en léttir til á norðaustur og austurlandi í fyrramálið. Að kólnar heldur og hiti að 5 stigum að deginum mildast syðst. Annaðkvöld nálgast lægð úr suðri og aðfaranótt miðvikudags útlit fyrir nokkuð hvassa austlæga átt með rigningum, slyddu eða snjókomu víða um land. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingu fyrir nánari horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Craig Peterson, landsliðsþjálfari í körfubolta, vongóður fyrir fyrsta leik karlalandsliðsins í undankeppni EM sem á fimmtudag. Martin Hermannsson á ný með íslenska liðinu. Kvennaliði Selfoss í handbolta hefur haft fádæma yfirburði í næst efstu deild í vetur. Liði fjallur úrvalsdeildin í fyrra en tryggði sér sæti þar á ný í gærkvöldi og hefur ekki tapað leik í neinni keppni í vetur. Og Selfoss ekki eina taplausa liðið því Bayer Leverkusen jafnaði þýska metið yfir leiki án taps í fótboltanum þarlendis helgina. Tap Bayern München í gærkvöldi þýðir að Leverkusen með 8 stiga forskot á toppnum en München hefur unnið titilinn 11 ár í röð. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Grindvíkingum nú heimilt að dvelja allan sólarhringinn í bænum en hver sá sem ferðanga gerir þá eigin ábyrgð. Framkvæmdastjóri Vísis segir komið að því að kveikja ljósin í bænum. Ekki hefur tekist að finna hvar hitavarsleiðsla til Grindavíkur löskuð og tilstendur að leggja nýja að hluta. Sjónvarpsmenn gegðust ofan í nýrunu hraun í þessum fréttatíma. Ekki rússneska stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny sakar forseta Rússland sem að bera ábyrgð á dauða hans. Hún kveðst ætlað komast að því hverjir hafi framið verknaðinn. Lögreglan fær auknar heimildir til eftirlits með almenningi samkvæmt frumvarpi sem dómsmálaráðherra mælti fyrir á Alþingi nú síðdegis. Þingmaður Pírata telur að frumvarpið veiti lögreglu of víðtækar heimildir. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og nú kom það íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is á íslensku, ensku og pólsku. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Kína.